Am fod 'na rywfaint o waed Gwyddelig yn 'y ngweithiennau i y dechreuais i ddŵad i Iwerddon. Bedwar ugain mlynedd yn ôl, mi anfonwyd fy nhaid allan 'ma i ofalu am felin lifio i Athlone. Mi briododd o yn fanno hefo hogan o'r ardal. Yno, yn wyth ar hugain oed y bu o farw. Yn Athlone y claddwyd o. Yn ddiweddarach, mi symudodd teulu fy nain o Athlone adag y gwrthryfel. Ond er eu bod nhw ar yr ochr rong yr adag honno, mi rydw i'n licio meddwl bod 'na ryw gymaint o ngwreiddiau yma yn Riwerddon Rydd. Oes, mae 'na dynfa i mi yma yn Iwerddon. A chan 'y mod i wrth 'y ngwaith yn ymhel ag iaith a llenyddiaeth, mae'r dynfa honno gryfa yn ardaloedd Gwyddeleg y gorllewin. Rwy'n cofio'n iawn cyrraedd draw i'r gorllewin 'ma am y tro cynta yn fyfyriwr coleg yn dathlu gorffan rhyw arholiad neu gilydd ac yn landio i lawr yma wrth y cei yn Galway. Mae'r rhan yma yn rhan digon diddorol i hanes. Draw'r tu nôl y mae'r Clada. Pan oedd Galway'r dre yn garsiwn Saesneg, yn y Clada yr oedd y Gwyddelod yn byw. Pentra pysgota oedd o, pentra o fythynnod bychan to gwellt yn nythu'n glos glos at ei gilydd. Ar un adag mi roedd 'na tua 8,000 o bobl yn byw yna, yn gymdeithas ar wahân hefo'i brenin ei hunan 'run fath â phobl Enlli. Mae'r hen fythynnod wedi clirio i gyd erbyn heddiw, a thai dipyn mwy modern wedi codi yn eu lle nhw. Ond mae 'na lot o flas y pentra yn aros yn y lle o hyd. Heddiw, hyd yn oed, yn hollol annisgwyl, mi allwch chi yn y fama daro ar gyrnan wair yng nghefn tŷ. Yr ochr yma mae'r rhodfa Sbaenaidd yn arwain at y porth Sbaenaidd. Porth digon shabby olwg sydd 'ma rŵan, ond fe fu 'ma ers talwm gryn rwysg a gwychdar pan oedd llongau Sbaen yn hwylio i Galway hefo'i masnach. Yr ochr ucha i'r bwa mae'r bont drost afon Chorib. Y bont honno o'dd yr hen ffin rhwng y ddwy Galway. Ar un ochr y Clada Wyddelig, yr ochr arall y dre Normanaidd Saesneg. A do 'na ers talwm ddim rhyw lawer o groeso i Wyddel yn fan'na. Mae 'na ryw hen ddeddf sy'n deud na chan neb hefo O neu Mac o flaen 'i enw Ddim swagro na thorsythu ar strydoedd Galway.